Ladar tok miyenik. Oh Gott, Vorsicht! Der Pate kimmt. Hab ich e Lorter dabei? Aa net. Mein Gott. Frau Lorter, wie schaut denn aus? 24. Das muss ihm gelangen. Ja, pass auf, da is e Luken. Vorsicht! Komm ich. Wobei, passt gar nicht durch. Geht das? Jawohl. Ja, ja, im Verlies is ziemlich finster, gell? So, Gatter. Das war alles. Da noch. Ja gut, das muss ich auch noch ein bissel ausbessern, gell? Ja, Buam, das war's schon. Wobei, da oben. Scheiße, schon wieder ohne Fett. Der alte Schlamper. Pass auf, jetzt kann ma erst einmal da zubauen. Dann wird die ganze Sache dicht. Und da hab ich keine Steine mehr. Mehr Steine, sagt er. Wobei, verbrot hab ich schon genug, gell? Ach so. Kante. Das pfeffern. Weil ma grad mit da sind. Oh, wo soll das werden? Nein, oben drauf. Ja, jetzt hab ich natürlich kein Obsidian doch mehr. Ja, die Treppen. Die muss ich nur setzen, gell? Könnt ich eigentlich. Scheiße, da kommt die Treppen her. Medieval Stairs. Was könnt ich denn da als Alternative anbieten? Treppen aus Dreck natürlich nicht. Bungalow-Treppen mag ich eh nicht. Eisentreppen auch nicht. Limestone-Treppen. Oder klassische Holztreppen. Ja, ich dät mal sagen, die aus Holz, oder? Der Klassiker. Oder aus Stein, ha? Ich mein, da drin. Oder Holz. Ja, ich dät mal sagen, Steintreppen, oder? Ich mein, die passt am besten rein. Oder haben wir? Wart einmal. Gibt's denn Treppen aus Ziegel? Nicht, oder? Adobe Stairs in Blau. Die roten. Gelbe. Bedrock Stairs. Treppen aus Glas. Pickstone-Treppen. Diamanttreppen. Lomit Stairs. Ich weiß ja nicht, Pickstone-Treppen. Da drin. Wobei von der Farb her, gell, daten se auch passen. Wart einmal, was möcht er denn dafür? Pickstone Slab. Wobei, ich dät mal sagen, nehmen wir erstmal klassische Holztreppen. Die müssen gelangen. Scheiße. Jetzt mein ich, brauch ich dringend ein Obsidian doch. Ich mein, wird das nix mehr. Medieval Lamp. Medieval Torch. Was nehmen wir da her? Haunted Lamp. Der Kronleuchter. Ja, das muss kaufen gehen. Also wenn man mag. Ich zumindest mag nicht, gell? Ja gut, hilft nix. Jetzt hat man wieder zurück ins Lager. Wart einmal. Die Treppen da. Die kann er noch haben. Haben wir noch Fenster? Schon, oder? Ja, pass auf. Scheiße, kommen nimmer aus. Er braucht wieder einige Materialien. Ja, was is denn da los, hä? Da spukt's ein bissel. Der Poltergeist da. Sticks. Drei Sticks. Steps, mein ich, brauch ich nicht, gell? Normalerweise, aber schot nie, oder? Okay, Leute, jetzt brauch ich, was haben wir gesagt? Zaun und Leiter. Ach so, haben wir nimmer. Ja, der Holzzaun. Ja, wo is er dann? Der Herr Doktor Holzzaun. Keine Holzslabs, bitte Bescheid. Scheiße, nix mehr auf Lager. Wie schaut's dann aus? Meine Holzslabs. Ja, und was sagt er dann? Ah, da sin mer. Okay, Buam. Obsidian. Für mei Dach. Obsidian-Blöcke und a Dach brauch ich. Brick Wall. Scheiße, Full House. Was wirf ich außer? Wart einmal. Die geschredderten Blattl. Ja, das Zeug. Und vielleicht ein paar Slabs. Glob of Goo, her damit. Obsidian Slabs, ja, das auch noch. Obsidian Sticks, ja, so klappt das. Es mangelt an jede Ecken. 136. Muss langen erst einmal. Und dann brauch ich noch den Brick Wall. Ja, Leut, das war's. Keine Slabs mehr. Ja, siehst schon, die Ressourcen gehen weg wie warme Semmeln. Ja, pass auf, die Slabs. Wo sind sie? Ach so. Obsidian. Haben wir da rum. Obsidian Sticks. Pfeffer die da rein. Und ich könnt ein bissel Wachs vertragen. Scheiße. Wie schaut dann do aus? Könnt a bissje Wachs brenne, gell? Mann, i schot a net. Glei a bissje vorsorgen. Ja, pass auf, was hammer alles, oder wie? Erst emol. An Zaun hab i. Was wollt dann sonst noch? Club of Go losse mer do. Der stört grad. Ja, wart emol, die Ziegel. Sin awwer zwee dabei. Ja, pass auf, Treppen wollt i noch. Holztreppen. Die hätt i aa noch, gell? Dann nemme mer halt Holztreppen. Die müssen klange. Ja, es mangelt an Holz. Her damit. Ja, und weiter geht's. Weil grad so lustig is. Okay, Ladies, muss lange. Und dann werd i mer noch. Was hab i jetzt gemacht? Treppen. Klangt mer des? Brauch i noch Holz. Pass auf, nimm noch en Stack mit. Wood Wall. Ja, Wood Wall hab i zum Saufodern. Weiß gar net warum. Ja gut, Schloss. Ich komme. Jetzt, Mann, geht wieder was. Scheiße, Lampen hab i keine dabei. Ja gut. Oh. Jawohl. Ein Schwein, Autobahn. Ja, pass auf, jetzt hab i do irgendwo Obsidian doch braucht. Domat. Alter, wer plärrt do? Der Goaßbock. Scheiße, do oben. Wie komm i do uff? Wart emol do rum.